lambi sorokta thauriba mamal yamlaba kardo tai pullaga thauriba nupaduna saba natte makutta thauthi teiba sinmiduna yam wana semakpane thauthi teijarabasu nahakti aigi khwaidagi matik chaba thawaigi mabungone nongdamba magi thausilna sembire nangi aigi punshile pul nongdamba magi thausilna sembire nangi aigi punshile pul hanglaba thamoigi kachinda lengdana laibiyum inata aigi thawai se nang khakini he nungsiba aigi thawai se nang khakini he nungsiba achikpa ahingi chitlaba thabalda achikpa ahingi chitlaba thabalda nungsiba nanna kaigi waruriba oina jaba nangi na taududa